Me a ungil kebesengei el mer kemiu a rechad er Belau el mlo sebechemiu el omes e orrenges e tia el mo omes er ngii a TMC Channel 38, e mla mo temel a Meang el Chais. Me aika kid a ikel meang el chais el dilubech er a beluad er a beluu er Belau el bo kmal meskemiu er a chelecha el taem. Sel kot el meang el chais a chisel a redil er a Sina, ngkang a bechil a rubak er Belau, e mle operate er a massage parlor er a blil omesumech el mla er bab er a sel Fuji Restaurant el ngar er a medal a ir er a beluu er Oreor. A doltirakl er a chais e ngka el redil a mlo tutakl el kirel a promotion er a prostitution, me a dirrek el oureor er a beluu er Belau el diak a permit er ngii, me a dirrek el mlo tutakl el uaia lorrimel er a rebebil er a redil er a Sina el tir a oureor el mesumech er a okiak el mo er a tekoi er a prostitution me a lechub e te mo mechiuaiu el obengterir a re clients er tir. Me a doltirakl er a chais e a se er a chelecha el mlo merek el buil er a May 30, e ngka el redil a blal sentence er ngii a presiding judge, Judge Oldiais Ngiraikelau, me ng mo serve er a 1 year el ngar er a blil a kelebus el kirel a promotion er a prostitution, me a dirrek el okedei el klebesei, 30 days for prostitution, me a dirrek el 30 days el kirel a kellebsengel a oureor er a beluu er Belau without a working permit. Kede melemolem er a meang el chais me kede kuk mo er a chisel a tekoi er a dengue fever, me a doltirakl er a chais e mla tuobed a tekingel a Ministry er a Health er a beluu er Belau el uasei ng mla mo betok er a 200 el dengue cases a me tuobed er a chelsel a beluu er Belau. A doltirakl er a chais e aika kid el 200 el dengue cases e tia el mlo merek el buil er a May e ng mle 34 a rechad el betik er tir el uasei te smecher er tia el rakt el dengue, me kede melemolem el ngar er a chelsel a uaia el kora klou el alert el kirel a tekoi er a dengue, me ng melemolem el mengetmokl a maurir a blid me ng diak bo desecher er tia kid el dengue. Kede melemolem er a meang el chais me kede kuk ngar er a chisel a Ministry of Health e mei er a chisel a Koror State. Me a doltirakl er a chais e a tia el mlo merek el meang el chais e ng tilobed a chisel a Koror State el kirel sel Koror State Animal Shelter el uasei a charm el ngar er a chelsel a uaia lak el sal ungil a kedmeklel, me a dirrek el uaia el kora ngar er ngii a issue er a Koror State Animal Shelter. A meang el chais a mlo sebechel el mengedecheduch er a Chief of Staff er a Koror State Government el Miss Jolene Ngoriakl. Miss Jolene Ngoriakl a melekoi el uasei a Koror State er a chelecha el taem a mla nguu a beches el vet el ngike el toktang er a charm, me ng mla mei er a beluu er Belau me te mengetmokl el kirel. A doltirakl er a chais a Koror State Animal Shelter a mla er ngii a partnership er ngii el obengkel a PAWS, tiang a sel cheldebechel el mesebechakl a charm er a beluu er Belau. E a doltirakl er a chais e sei kid el partnership a uaia bla bo lak, me ng uaia blo lengai a kloklir er tia kid el animal shelter er a Koror State. Me chelecha el taem e a Koror State a mla order a betok el equipments er tir el kirel a tekoi er a ukeruul el mo er a charm. Me a chelsel a kesai el klebesei, e sel lemei aika el kloklir el mo er a tekoi er a ukeruul er a charm el bla el order a ikrel Belau, e ng mo sebechir el lmuut el melemolem el expand a services er tir el mo er a diak di lomengetmeklel a tekoi er a charm, me a dirrek el sebechir el lomkar e mengetmokl a charmed a rechad er Belau. Doltirakl er a chais e a Koror State a uaia lousbech a ngeso er a re volunteers, me a lsekum ke kuk chad er a beluu el semeriar a tekoi er a charm e ng ngar er ngii a klaodengei er kau el kirel a tekoi er a charm, e ng sebechem el kuk ngosuterir a tirke el oureor er a Koror State Animal Shelter er a kuk kora tekoi er a training me a lechub e ng ngeso el sebeched el mei el mesterir. A doltirakl er a chais e tiang a di mo er a beluu er Belau, e a Koror State a kmal blak a rengul e ng ngar er ngii a ududel el tuobed el mo er a tekoi er a charm el okiu a Koror State Animal Shelter, ng di tiang a diak el make, diak el uldesuel a meruul a melai er a mo ker er ngii me a lechub el make a profit. Tiang a sel kmal techel a urerel a Koror State Animal Shelter a mengetmokl a charm el rechad a olab el mong, e dirrek el melai aika kid el kora rua bilis me a ngera el di merael er a beluu er a Oreor, e dirrek el control er a tekoi er a charm er a chelsel a beluu er Oreor. Me sei kid a ta er a kmal ungil chais el kuk kirel a Koror State Animal Shelter. Kede melemolem er a chisel a Koror State Animal Shelter e kuk mei er a chisel a former director er a Koror State el Jose Isei, ngkang a mlo merek el okiu a petition er a rechad el oureor er tia kid el obis er a Koror State el uasei ng uaia bla bo lak el sebechir el oureor el obengkel ngka kid el director el Mister Jose Isei. Kede oltirakl er a chais e tia el mlo merek el Meang el Chais a ki dirrek el ultebedii el uase ngike el PIO, Public Information Officer er a Ministry of Justice, el Mister Gayden Kintol a mle resign, me sel urerel er chelechang a loungerachel er ngii a Mister Ernest Ongidobel el ngii a Chief of Staff er a Vice President Oilouch. Kede oltirakl er a Meang el Chais e a Mister Jose Isei a bla lehire er ngii a Ministry of Justice el mo oureor el replacement er a Mister Gayden Kintol, me ng mo Public Information Officer er a MOJ. Me a doltirakl er a chais e ng kirel mo muchel er a tia el merael mei el Monday. E a Meang el Chais a dirrek el mlo sebechel el nguu a dengua e mengedecheduch er a rechad er a Koror State el officials, e te melekoi el uase ngika kid el Mister Isei el mo muchel er a Monday el PIO er a MOJ a mla er a paid leave. E me ng uaisei e ng di ng mle lmuut er chelechang, e sel paid leave er ngii a mle kirel el mo merek er a end er a tia el mlo merek el buil el mei, e ng di mle lmuut er chelecha el taem, e ng diak a official resignation letter er a Mister Jose Isei. Me ng tia kid a kuk ta er a Meang el Chais el uase ng mo Public Information Officer er a MOJ, me ng mo oureor el obengkemam a rechad er a media el kuk kirel a tebedellel a information er a obis er a Ministry of Justice, e me a Meang el Chais a mo melemolem el uase me sel kuk status er ngii er a Koror State ng mo a ngerang, e ng di mo merek me a lechub e ng ngar er ngii a kuk next el step el lolai er ngii a Koror State Government. Ng di most likely tia kid e ngika kid el kuk mo oureor er a Ministry of Justice, me se kuk uai a di mei er tia kid e a ulebengelel a Meang el Chais el kuk cover sei kid el chisel a Mister Jose Isei el mlo merek el director er a Koror State Government. Kede melemolem er a chisel a Koror State Government. Sel kuk ta er a Meang el Chais a chisel a babilngel a Director er a Public Works er a beluu er a Belau el Mister Brian Melairei, el ultebedii a babilngel el date er ngii a May 24, 2019, el mle address el mo er a Minister er a MCCA, Ministry of Community and Cultural Affairs er a beluu er a Belau, el Minister Baklai Temengil. A doltirakl er a chais e tia el babilngel a Director Melairei a melekoi el uase a ngerchelel a MCCA el kuk oungerachel a tekoi er a Parks and Recreation, me kede oltirakl er a chais e ng melekoi el uase tia a appropriate el ministry el mo oungerachel er a Koror State KB Bridge Park. A doltirakl er a chais e a tia kid el babilngel a Director Brian Melairei a uai a le hand over er a Koror State KB Bridge el Koror side el mo er a Ministry of Community and Cultural Affairs. Me a doltirakl er a chais e tiang a uai a lemlak a klaodengei er a Koror State Government er ngii, a dirrek el Meang el Chais a mlo sebechel el mengedecheduch er a officials er a Koror State Government, e te melekoi el uase tiang a mlo er a oderengesel a Koror State Government, me ng mlo sebechel a Governor Mister Franco Gibbons el luchesii a babilngel in response el mo er tia kid el omeruul el longetmokl er ngii a Public Works me a Ministry of Community and Cultural Affairs el diak a klaodengei er a beluu er Oreor. A doltirakl er a chais e a babilngel a Governor Franco Gibbons a mlo er a President er a beluu er a Belau, me a Meang el Chais a melemolem el omes er ngii, e a next week, e a doltirakl er a chais, e kemam a rechad er a Meang el Chais a mlo sebecham el mengedecheduch er a rechad er a Koror State, me a next week a ki mo nguu a copy er a official el babilngel a Governor er a beluu er Oreor el kirel tia kid el klou el tekoi el hand over er a Koror side KB Bridge Recreation el Park er a Public Works el mo er a MCCA el diak a klaodengei er a beluu er Oreor. Kede melemolem er a Meang el Chais me kede kuk ngar er a chisel a beluu er Oreor e mo er a chisel a PPUC. Me a doltirakl er a chais e a PPUC a mle issue er chelecha el week el uase ng ngar er ngii a chemars er a baeb er a sewer er a Minatobasi er sel mo bedul a Ngemelachel. Me a doltirakl er a chais e a tekingel a PPUC a melekoi el uase lak a ngii di el activity me a lechub e lak a omengedub me a rengar er a chei me a lak a ngii di el ngera el activity er a tekoi er a daob el mo er ngii er a sel area er a Long Island Park, me a dirrek el sel area el kmeed er a did er a Minatobasi le ng ngar er ngii a chemars er a sewer, er a baeb er a sewer er a beluu er Oreor el ngar er sei kid el basio. Kede kuk melemolem er a Meang el Chais me kede mo er a chisel a tekoi er a housing. Me tia el mlo merek el Meang el Chais e aki ultebedii sel klou el bill el kirel a tekoi er a housing el mo mekedechor a beches el blai el mo er tirke el first time homeowners me tirke el displaced el homeowners, tirke el displaced el families. A doltirakl er a chais e tiang a mle pass er a Olbiil er a Kelulau, mle pass er a House, dirrek el mle pass er a Senate, e mlo er a tebelel a president er a beluu er a Belau. President Remengesau a mle refer back er tia kid el uldasu el mo llach el mo er a Olbiil er a Kelulau. A ta er a mle uchul e ng mle refer er tia kid el uldasu el mo llach a sel mla er a chelsel tia kid el uldasu el mo llach a ua ia lemlak el cover a ikel site preparation cost. Me a lechub e kid a medengei el uase sel bo domekedechor a blai e ng ruoll a rael el mo er a ikel basio el lsekum ng ngar er a public land e dirrek el ruoll a dengki basirar a dengki me a tekoi er a baeb er a ralm. E tia kid el uldasu el mo llach a ua ia el ngilbetii sel mle uldasu el mo tuobed a 30% er a chelsel tia kid el 15 million el mo cover a ikei kid el site preparation el cost. Me a doltirakl er a chais e since ng dimlak a ikel sei kid el udoud el mla er a chelsel sei, me a dirrek el bebil er a uchul e a president er a beluu er a Belau, a chetengakl el President Tommy Remengesau a mle refer back er tia kid el uldasu el mo llach el okiu a klaodengei er a remerredelel a leadership er a Olbiil er a Kelulau, me te lmuut el mo chelebangel er tia kid el uldasu el mo llach. Ngar er a chelsel tia kid el uldasu el mo llach e sel Palau Housing Authority a mo ngar er a 1%, sel 3% el subsidized el interest rate, e dirrek el ngar er a chelsel tia kid el uldasu el mo llach e tirke el mo melai a loan er tia kid el 15 million el soft loan el di ngiluu er a Taiwan el kirel okedecherul a beches el blai a mo harau er a 1% el interest rate. E ng di dirrek el ngar er ngii a subsidy el kuk kirel a 3% interest rate, e a lsekum ng kuk mo melai er ngii er a NDBP el mo melai er a kuk klou el loan, e ng NDBP a mo charge er a 6% interest rate, tia dirrek el obengkel a subsidy, e dirrek el kuk sebeched el okiu a NDBP e kede mo consolidate a belsed. Me ng uaisei el kora betok a chedechedelel a tia kid el interest rate el kirel tia kid el loan, e ng di Palau Housing Authority me a NDBP a mo ngerachel a ua ia el kora llechul a tia kid el loan er a beluu er a Belau. Tia el uldasu el mo llach a ua ia el aim er a sel $60,000 el ta el chad a mo melai er ngii el omekedechor a blil, ng di lsekum ng kuk soal a klou e ng ngar er ngii a bek el bedengel a rolel e ng mo sebechel el access er tia kid el 15 million loan. Tiang a sel soft loan el di ngiluu er a Taiwan el de lmuut el mo harau er ngii, ng diak el grant, ng diak el stimulus, me ng di soft loan me kede lmuut el mo harau er ngii, harau er a rechad er a Taiwan el kirel tia kid el 15% el loan el tullai er ngii el kirel a okedecherul a blai. First priority a mo er tirke el displaced el families me tirke el first time homeowners. Kede melemolem er a meang el chais me kede kuk mo er a chisel a iuatas er a kort el judgment el tilobed er a chelecha el week el uase ngike el minister el Charles Obichang a diak el chad er a teluang er a beluu er a Irrai. Ng dirrek el ta er a chais el mla er a chelsel tia kid el judgment er a kort, e ng melekoi el uase sel kuk bita el faction me a lechub e sel kuk bita el side er a tia kid el kebliil el mle award er a 200,000 square meters el chutem el mo er a Mister Shallum Etpison, el ulekiu a chad er a teluang Simeon Eberdong, me a dirrek el Ebiledil Katsue Eberdong, a invalid, le ng dimlak lenguu a kengei er a re strong members er tia kid el clan. With that, e chelsel tia kid el osisiu el judgment, e ng melekoi el uase sel kuk other side, el headed by Minister Charles Obichang, a mla tuobed er a kerrekeriil el uase ng diak el chad er a teluang. Kede melemolem er aika kid el chisel a dui er a beluu er a Belau el kmal mla mo betok, e di occupy a news er a beluu er a Belau, kede kuk melemolem er ngii el mo er a beluu er a Ngatpang, me a doltirakl er a chais e sel Ngatpang State Government a mla mo diak el harau er a Mister Shallum Etpison, me a dirrek el ngike el messenger er ngii el Madrainglai Jimmy Jonas. Tirkang a mla mo diak lolai er a compensation er a Ngatpang State Government, mla stop er ngii a ngike el beches el governor er a beluu er a Ngatpang el Miss Francisca Otong, le kerrekeriil a dimlak bo loterekeklii el uase ng ta er tir a mera el rekemesik, me ng mla stop aike kid el compensation el mo er a Mister Shallum Etpison, me a messenger er ngii Madrainglai Jimmy Jonas, el bla lomuchel er ngii a previous el governor el Jersey Iyar. Kede melemolem er a Meang el Chais, me ng ngar er ngii a special program er a Meang el Chais el ki bla bo m-include er ngii er aika el bek el Meang el Chais, el ngii di el kora uldesuir a rechad er a beluu me a lechub e ng ngii di el chais er a rechad er a beluu a remenges el chisel a kabelment me a lechub e ng chisel a ngii di el ngera el kora breaking news me a lechub e ng kuk kora di klou el chisel a beluu er a Belau el sorir el ouchais el mei er a rechad er a Belau me a lechub e ng sorir kemam a rechad er a Meang el Chais a ki bo follow up er ngii. Me ng mla er ngii a chais el mei er a TMC el uasei ng mla er ngii a merreder er a rebulis el mle otekterir a rebebil er a rebulis el ullab a irkan el mlo er a chelebacheb el mlo moes a belochel. Doltirakl er a tekingel a eyewitness e ng melekoi el uasei te mlong e mlo diak el sebechir el lmuut el mei er a beluu me te mle overnight er a chelebacheb, e a very next day a rebulis dobengterir a rangers, el supposedly rangers er a Koror State, a mlo melai er tir er a particular el chelebacheb er a beluu er a Belau. Me a Meang el Chais a ngiluu, e di otobedii er chelecha el temel a Meang el Chais le ng kiram el oltobed aika kid el chais er a rechad er a beluu el olab el mei, e ngerechelam el mo follow up er ngii, e a ngii di el chad er a beluu er a Belau el ngar er ngii a ngii di el chisel me a lechub e ng uai a le kora breaking news el soal a ltobed el mo er a public er a beluu er a Belau a kmal di mimokl el email me a lechub e ng walk in er a obis er a TMC ouchais, e kemam a mo verify er ngii el uasei a witness ng reliable me a lechub e ng diak. E a lsekum ng reliable e aki otobedii er tia el Meang el Chais el uai tia el chisel a tia kid el chisel a rebulis el mle reliable a source er ngii, e aki lmuut el mo follow up er ngii el make sure e kede mo er a bottom er a bek el chais el tuobed er a Meang el Chais. Every breaking news el tuobed er a Meang el Chais, e aki lmuut el di follow up el di merek mo debo er sel ulebengelel. Kede melemolem er a tia kid el special program er a Meang el Chais. Me ng di somam el mereng a sulel e congratulate er a Miss Olilai Chilton, ngkang a tilobed er a Mindszenty er a chelecha el graduation er a Mindszenty. Congratulations el mo er a Miss Olilai Chilton, e ngkang a blechoel el mei er a TMC me ng olengeseu er kemam el mengetmokl er a obis er kemam e dirrek el mesuub a teletelel a tekoi er a news, me ng congratulations el mo er a Miss Olilai Chilton el mle graduate er a Mindszenty High School er a chelecha el 2019. E dirrek el ngar er ngii a YouTube channel er a TMC, Meang el Chais el ngar er a YouTube, e ngar er ngii a almost 500 el chad er a Belau el kiei er a kirel Belau, kirel meliuekl er a beluulechad el subscribers er a tia kid el YouTube channel er a TMC. Me a shout out el mo er a Mark Salidel el ngar er a beluu er a Hawaii e omes er a TMC Meang el Chais. Me a lengar er ngii a ngii di el chad er a Belau, tokubets a kemiu el omes er a internet, me kemiu el ngar er a YouTube e omes, a lsekum ng ngar er ngii a kora iorosku er kemiu el somiu a ltobed er a TV er a beluu er a Belau, e mcomment down below er a sel comment section er a YouTube channel. E a lsekum ng ngar er ngii a rengelekiu el kiei er a ikrel Belau, e sorir el updated el kirel a beches el chais er a beluu er a Belau, msebedeterir el uase ng ngar er ngii a YouTube channel er a TMC el ngar er a YouTube, me ng sebechir el di ngar er a ikrel a beluu er a Belau me a anywhere er a beluulechad, e omes er a aika kid el Meang el Chais el tuobed el eko er kemiu a rechad er a Belau, e dirrek el tuobed el mo er a melidiul me a rechad er a Belau el kirel meliuekl er a beluulechad a omes. Me aika kid a Meang el Chais el mlo sebechek el kmal mei er chelecha el ta el Sunday, ngak a ngklek a Olkeriil, e a Chais a merael, me sel kuk merael mei el Sunday e klou el mei el olab a beches. Kom kmal mesulang el ulemes tia el mulemes er ngii a TMC Channel 38 Meang el Chais el merael el eko er kemiu el live. Kom kmal mesulang.